Ойсхарарчу школехь хьехархоша ца йогӀу елаш йогӀу шайгара, цхьацца бахьанашца ахчанаш доху «Фирдаус» фирмера дешархойн духар эцар шайна тӀедожийна хиларх, мехкан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане юьртарчу бахархоша дина арз толлур ду республикан прокуратурано. Берийн дайшна-наноша Кадыровга дехнера шайн эвларчу школашкарчу хьолан тӀе тидам бахийтар. Нохчийчуьрчу дешаран министралло яржийна информаци бакъ ца йира. ГӀалгӀайчуьрчу Ӏеламнехан ярташкарчу къанойн кхеташонехь мехкан куьйгалхо Евкуров Юнус-Бек динах дӀакъастош сацам тӀеэцна. Оцу сацамо доьхку бусалбачарна Евкуров хьакхалучу диканехь-вонехь дакъа лаца, хуьлда иза зуда ялийна я стаг велла меттиг. Махкара динан урхалла дискриминаци кӀел латторна бина муфтиято шен сацам. Бахархошна ДНК-тесташ дӀаялар тӀедожийна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Иракъа а, Шема а набахтешкахь лаьцна латто зударий а, дай-наной белла байлахь дисина бераш цӀа дерзор сихдархьама юкъаяьккхина и кеп. Соьлжа-ГӀаларчу «Мемориалан» куьйгалхочун Титиев Аюб вешин кӀант Титиев Адам дӀалацар провокаци ю аьлла церан гергарчара. Наркотикаш лелош хилла аьлла бехкевина лаьцна даханчу пӀераскан дийнахь Титиев Аюб вешин кӀант Адам. Талламчаш чӀагӀдарехь, цуьнан киснахь карийна 120 грамм марихуана. Титиев Адам шина баттана чохь вуьтуш сацам тӀеэцна кхелахоша. «Кхетаме Оьрсийчоь» федерал проекто кху шарахь дуьххьара бозуш боцу аналитикан талламаш дӀабаьхьна, Оьрсийчоьнан субъекташлахь наркотикашна дуьхьал бинчу къийсаман жамӀаш зуьйш. Антинаркотикан рейтингца а догӀуш, уггар унахцӀена леринчу 95 субъекташлахь боьалгӀачу могӀарехь ю Нохчийчоь.